Jotono hambai. Tini chini Swrangchati, hinkhe tre TV channel, hinkhe YouTube, chini media bhairokno swkangthiro khapang khakchangma ma yaphaipio. Tini chwng bishes karon bo pando press meet o ma phaiha, shortly chini press meet. Khe tmami hinkhe lai thanai 2 tarik September 2022 o chwng party IPFT division committee, division committee o onek khokchimo tongmo, hinkhe jani jani personal matter, hinkhe tokhe tabuk bortoman elakani situation no nahiye chwng 90% division committee, president, secretary, assistant secretary, hinkhe organizing secretary ni simi suru kheye member jorao chwng resign rilaiha. Hinkhe resign rimoni nokha saha pho kaya khumani swkango chwng chini resignation letter accept de wng wngya ma pho sigraya kho, tini lasing resignation letter accepted khemo tini lasing pho issue khemo pho nukya kho. Abo nukya mani se chwng jokhoni 2 tarik o resign khemoni loge loge hindoi aboni tredi salo khe chini ma hinai je resign kheya rok, je resign kheya ma tongo division committee o keha kenwi abo borok hothat mani chini supporter rokno ringye 3 tarik o khe borok division committee keha sonmilon kheye no, one day sonmilon kheye no aro no reform khe. Hinkhe chwng chini party IPFT ni pho keha party ni constitution tongo, rules and regulation pho tongo. Khe chini party ni rules and regulation ni mote wngkhe keha division committee resign riha hwnkhe resign rimo accept de wng wngya aboni reply rinai central committee ni keha daityo tongo. Abo keha rules. Khe 90% se chini division committee resign ri tongkha hwnkhe chini central yo keha disciplinary committee tong, hinkhe central committee tong. Abo borok chini division o phaiye inquiry commission wngni dorkar, kheni dorkar. Kintu without inquiry commission khuikhlai ya man se direct se borok ya only nijeni portfolio no yak kariye chwng tom se. Hinkhe boni obostha o se chini saka o bwdwi khe khiyokni chwng bono no mchi lamaiha je already party IPFT division committee o je ta o committee ta kha tongnai rok je torunai rok abo borok chini saka o swkang chini o kutniti already jai khe pai tongmo tong se bwdwi khe wng hwnwi chwng mui su. Ar khe moye chwng bo press meet ni madhyam bai no party IPFT ni central committee rok no sirini mchu jahate party ni rules and regulation chini Kanchanpur division o kunu follow khe ya, aro khe moye borok immediately bo twi khe mano naikol ni wngthok, observe khe ni wngthok, are khe masa. Khe aboni loge loge tre kau sanju phio chwng borok o sanai keha dorkar. Ma hinkhe, tao khe tao je new committee form khe khiyokmo ni committee rok, ba aroni member, hinkhe president, secretary rok, specially borok. Tao khe berai berai ye chwng le tini lasing kunu jaga o chwng akhe thangwi banai, borok akhe thangwi samung tangnai hiye chwng tini lasing je resign rinai chini dol 90% division committee tong, be chwng tini lasing maho chwng le maho kwrwi kho. Chwng jan jani pod podobi no yak kariye nai to ramsko poristiti ni mchi. Khe aboni obostha o se tma khe phi new committee form khenai rok tao khe chini bektigoto choritro no, bektigoto choritro no blame khenai mani bo panda o, borok opoman khenai mani bo panda o, image nosto khenai mani bo panda o, tao khe jekhane sekhane beraiye chini saka o jat jat kau hamya sa tong. BJP ni thio rang 40 lakh lam pho, hinkhe ada ada khe bo chakri ni bo panda o agreement khe pho, abo dikhin ma rok tao borok beraiye sa tong. Aro khe bo ye bo chini Swrangchati TV channel ni madhyam bai o, hinkhe chini bangma YouTube channel ni madhyam bai o bo news nai tongnai jotto chini elaka basini ebong sara Tripura rajyoni chini Tripura basirokno chwng bo channel ni madhyamoi no sirini muchungo. Hinkhe chwng chini sakao bodi khe khiyakma bo pandao je chini sakao aswk bektigoto choritrono image nosto kheni hiye je sajai tongnai rok ni sakao chwng sanchuo brao daiphri phri doye channel madhyam bai khoma saini wngtho, are khe chwng aini asri lanmani badhyo wngnai. Aini asri lanmani bo pandao chwng badhyo wngnai. Mangkhe brao sadi khe jodi chwng sa tong khe chwng onek kichu samaio. Brao chwngno bodi khe samo, rang champhu, kma champhu, omuk thiya khe lamphu hin samo. Bwrwi khe saphi mai. Yako, IPFT sku tong, chwng tao. Nijerni podno twi samung tangya, ari hinchu chwng resign ri tong sku ro. Khe abono brao kma wngha, mane bektigoto hingsa de wngha. Na hoito party o tre brao ta phai do him de wngha. Abo dei khe bangma brao kma hinai jar jar lama o kaso phiye, chwngno kma bodi khe sani nang phiye. Ar khe bo ye, brao no chwng tini bo Srangchati TV channel, hinkhe bangma YouTube channel madhyamoi no brao no chwng strongly chwng saklai ma rio, narao daiphri phri doye press meet ni madhyam bai chini jonota ni sakao je chwngno kau hamya samo abo daiphri phri khoma saini wngtho, abo je narao kau samono rwi salani wngtho, are khe chwng aini bebosta lani mani bo pandao badhyo mangnai. Hinkhe ang boro tre sanchuphimo kau khe bo tongphir ha. Hinkhe tre sanima nangmo kau chini specially party IPFT ni bo pandao. Chwng IPFT samung tang phio 2015 ni chingyo, first Kanchanpur o haphaimo se 2015. 2015 ni June maso haphai. Ang phun chingyo suru kheye tini ni jorao chwng party IPFT ni daityo laino samung tang phai. Daityo lai samung tang phun twi onek kichu chwng biha. Onek kichu chwng problem face kheno ma phaiha. Arpho jati dophan bo pandao samung tangma ba 100 bar bada kaham samung tang thang tio. Ari hai chwng chiyano tackle kheno tangma phaio. Chwng kehani sakao philma phukriko, kehani sakao coffee sama phukriko, kehani sakao chwng jor jabardasti khe nua khe ma khenai hi sama phukriko. Chwng ekdom ek free mind twi no bo party no hamya ye, party ni demand no chwng hamya ye samung tang phunsi. Ar khen ma o tao 2022 o, tabo September o hothat mani chwng mambo ye resign mari hinkhe party IPFT Central Committee no chwng nahi naimi a saye samung tangmani poristiti wngya khe nukthang. A saye samung tangmani poristiti khe wngya khe nukthang bo pandao se chwng ajang bo ar khe phiha, ro chini division bo gondogol wng phiha, hinkhe nijerni family matter kho ha, abo din bo se chwng ma rio. Khe boro ang specially kau sanchumo khe chini party IPFT Central Committee je samung tang tongnai rok. Khe borok party khaiye jodio samung tang tong hang khe, dai daityo lai samung tang tong hang khe, mtwi division committee o kma wng tong, abo dikhe mano rukphriye todonto khe naini dorkar se. Khe aboni loge loge a samaimo khe mthaima khe nukya wngmo, chini jonogon nukyamo bon karon wngnai hima sao. Khe chwngno jora pho jothesto riyakmo se. BJP, chini Tripura rajyoni, Tripura Pradesh ni BJP rok pho songothon lore tong, lore lothe wng tong. Jemon chini borokno swkang phuni ma hinai Saisto Montri Sudhir Barman bung BJP ni ticket bai bachaye, bong BJP no beraye, montritwo pod bera khoye, BJP ni tum bera khoye, bini MLA pod resign ri khoye, bai khuk thang. Ang phuni somoi rok pho chwng chance maio. Chini demand no successful khe man bo panda jora maio, kau sa man. Kintu bo se chini hogra rok je jonoprotinidhi swnammo borok rok, brao sat jona, asto jona ma se kau baha kau thang phung wng maya, brao se hurumuru wng tong khe ba. Hinkhe somoi no naiye, situation no naiye lorai khenma brao ni thingyo jai kwrwi. Bodei rok khe chwng nugo. Khe nairadi hin, sudhur matro Tripura rajyo o chwng mangchukya. Separate state demand khe tongnai. Bangma buri buri bipha separate state demand khe tongnai tong. Ada khe bo regional party bai separate state demand khe o. Ada khe national party o tono separate state demand khe ye successful khe la tongnai rok tong. Aboni kok rok phang sisa ule khenchu borok. Naidi, Chini Telangana, Andhra Pradesh no bukhai Telangana je wngthongmo. Aboroni Telangana rajyo kta bukhonmani hiye netritwo khenai chini Chandrasekhar Rao. 2004 sono, 2004 sono Congress bai alliance wngwi bachao. Bachaye samung tangnaimi kunu nijerni demand no successful khelai mani bo panda lama nukya bo. Nukya khe loge loge chwng norokno somorthon khe si haiya baikhlaiye 2004 o jok baikhlai phiye 2014 o MP vote lorai khe phiye se. Ucha lorai khe se 2014 se maimli khe. Khe aboni khe ma jora chwng kwbangma maiha kintu bo se maiha nai chwng kau bo hang lai maya. Chini jonoprotinidhi rok se aboni khe ma sujuk mai bo kau bo hang lai maya, amoni karon se aboni khe ma step khalamaya. Hinkhe aboni khuye National Party kma riya tong chini brao no rime songbidhan ni je motabek brao je demand se mo abo successful khe tongo pho chwng nuknai de. 2000 sono, 2000 sono NDA government tong, National Democratic Alliance BJP ni government, abro tin khan rajyo, rajyo tari khe. Khe boni loge loge o ang tre sanchu phio. Thik ase brao beaini babi o. Chini sako inquiry commission kuno achuk riya manni no committee form khe. Khetho kaham kok. Keha tangmaya hai achuk khe tre keha bachaye tangnai abo to dorkar. Jehetu party drao le tongnai ba. Arbo chwng mangphi abro o division committee o kuno general member pho klai siya. Kuno general member pho klai siya khinma borok se party ni division committee ni secretary pod brang songlai. Aboni loge loge president songphiha, president khe bo Central Executive Committee ni member no brao president khe. Ta o bortoman. Khe chini party ni rules and regulation ba constitution o swima tong, keha bekti bini kunu dual pod lai ebong samung ma tangya wngya. Are abono rwphre chwng swkangchio bangma bosor romye chwng chole sama phaio. Mahinai tangmainai, tangmainai aphonto, twiminai aphonto. Hinkhe fitted leader phone no wngthu, are pho bung pho je abo dikhin ma borok phano keha pod twi twi se samung tangye ma phaio swkang swkang. Mamkhe jehetu chwng party khao, party ni rules and regulation no follow khiye no joto ma tangnai. Kintu bo se bolai thangma khe nukphimi, chini party IPFT division committee jokhon chwng resign rimani loge loge o, tei salo khe division form khe ma se, division ni secretary khamo se mampi, party IPFT division committee ni general member se klai siya kho khe no se secretary songsa phiye. O president khe bo central committee CAC ni member no se president khe phiya. Hinkhe bor khe rules pai. Hinkhe bono no chwng mchimai o je bina inquiry o bodi khe samung tangmani ortho ma ba. Tar mane swkang chio already chini saka o je tongruknai rok, je abo committee khanai rok kutniti twiye samung tang tongmo tongmo panda se brao hothat mani bo khe khemai naiye chwng mangwi sugo. Tinla sibo chwng IPFT yakar ya kho. Sudur matro nijeni pod podobi no se yakar tongkho. Elakani poristiti no chwng uansukye ebong nijeni family matter no hinkhe party IPFT division committee o onek kichu gondogol mon karon chwng bo khe yakar tongsko. Party ni yakar miya, only nijeni portfolio no yakar ye chwng tongsi. Hinkhe boni obosta o se chini saka o bodi khe khiyamni chwng bono no mchi lamaiha je already party IPFT division committee o je ta o committee ta kha tongnai rok, je torunai rok, abo brao chini saka man bo panda o ta o khe jekhane sekhane beraiye chini saka o jat jat kau hamya sa tong. BJP ni thio rang 40 lakh lam pho, hinkhe ada ada khe bo chakri ni bok panda o agreement khe pho, abo dikhin ma rok ta o brao beraiye sa tong. Aro khe bo ye bo chini Swrangchati TV channel ni madhyam bai o, hinkhe chini bangma YouTube channel ni madhyam bai o bo news nai tongnai jotto chini elaka basini ebong sara Tripura rajyo ni chini Tripura basi rok no chwng bo channel ni madhyam bai no siring chuo. Hinkhe chwng chini saka o bodi khe khiyamo bo panda o, je chini saka o aswk bektigoto choritro no image nosto kheni hiye je sajai tongnai rok, saka o chwng sanchu brao daiphri phri doye channel madhyam bai khoma saini wngthok, are khe chwng aini asri lanmani badhyo wngnai. Aini asri lanmani bo pando chwng badhyo wngnai. Mangkhe brao sadi khe jodi chwng sa tong khe chwng bo onek kichu samai o. Brao chwngno bodi khe samo, rang champhu, kma champhu, omuk thiya khe lamphu hin samo. Bwrwi khe saphimai. Tin lasi chwng ekdom fresh ko. Jang chini resign rinaiha Central Committee ni AGS, Bromnam Bijoy Reang. Aini yagra khok tongo chini Division Committee ni member, Bromnam chini Jayanta Reang. Ang division ni, tao to resign ritha, rithang swkang ni aini post Assistant Secretary division ni. Khe chwng tini lasi o party ni pod podobi no lai se, daityo lai se chwng samung tang tongo. Keha pho tini lasi o sorkar ni protinidhi hisabe o kwrwngha jaga pho chwng samung tangma kwrwi kho. Bung pho nahui tei bung village committee nirbachon khe member wngkha, chairman wngkha, bung pho no wngya kho. Hinkhe jang yagra tonwi bung pho no wngya kho. Hinkhe ang phano kwrwngha tak sorkar ni sub committee o daityo la se samung tangma kwrwi kho. Hinkhe aswk party ni bo pando fresh ebong party ni je dai daityo tongo abo twiwi tang tonwi rok saka bwrwi rok kma bodi khe kau hamya saphimai ebong rang champhu, rang chai party bera khai phu hin saphimai, BJP ni thio rang 40 lokho la chai, chami hin bwrwi khe saphimai. Ar khe bo ye chini saka o bodi khenma jat jat kau saye je chini choritro no blame khe ni hiye, image nosto khe ni hiye nainai, tao je committee kwtal rok press meet ni madhyam o sara chini jonota je nai tongnai rok ni saka o khoma sai ni wngthok, are khe chwng bo aini bebosta lanai ma badhyo wngo. Keha bekti ni saka o kwmang bo khe sani nangphi. Chwng tao IPFT kheya hin tong ya kho. IPFT sko tong, chwng tao. Nijerni pod no twi samung tangya, ari hin chwng. Hambai, tini chwng short likhiye chini press meet ni bo panda o chwng phailaiha. Chwng jotono silai tongo, khe lai thangnai 2022 ni khe September 2 tarik o chwng jehetu IPFT Kanchanpur Bibhagiyo Committee ni ongye, chwng 90% division body no ni supporter rok, akhe members rok joto ha chwng resign ripaimani uklogo je protikriya je Kanchanpur division o choliye tongo, abono bisoyo twiye sisa express khe nai panda o ang ma phaise, akhe ro chini ang yaksio tongnai party IPFT Jatir Tangsa phaiphu o AGS o tongo, akhe jang aini yagra o tongnai, akhe members, akhe jo uklok tongnai rok phano joto chini tangphangno. Bo se chini poribesh poristiti no twiye ebong chini party ni poristiti no twiye, bodei khe jani jani family matters rok no twiye khokchwima bai agarimo no uansukye chwng thangnai 2 tarik o jehetu chwng resignation riha. Tobe ro o kisa chwng ullekh khe nai nangma khe je 2 tarik o chwng resignation rimani poro 3 tarik o tre waiha je baki 10% division committee member rok laising tongnai rok tre waiha punorai je brao new committee khanai bo panda hin conference kheye new committee form kheha, kwbangma jang jang ni lugo rokno twibi phaiha khe siyaye party ni rules regulation no pho siya khe wngnima, akhe members o klaising ya khe tonma rokno twibiye brao committee ko di khasing phaiye khapaimani uklogo chwngno 6 month bo panda o je suspend khe ha party ni hiye samo abo betha kheno onyai khe ma tongo ang as a central ni AGS. Jatir tang tong phai phuo central committee ni AGS hisabe ang tang phaiha, akhe aboni swkang phano kwbangma pod podobi no twiye tang phaiha, ma hinai, last 7 years chwng je samung tang phaimani bisingo ebong chini party ni rules regulation akhe constitution no chwng jehetu party IPFT regional political party akhe recognized and registered political party wngmani panda o aborok borokni constitution theke suru khe somosto rules regulation jothesto tongo ebong ang aboni experience phano onek songbidhan ni dara no phano ang prai pat khiyo. Bo se emon buktwi songbidhan ni article number bai khe chwngno keha party ni member pho wngya khe mano, tindi o kheno committee body ta kha ha, committee body ni GS wng phai ha, abo GS wngnai ha se chwngno central committee ni member no keha suspend khe mi hiye press meet o chwng nugo, abo betha khe onyai khlai o, ebong